Ministro Obras Públicas Salvador Pires to ihe Edifício, Procurador Geral Republika Colmera Maju Menus, menos tuku balu Tama Kedas, balaran ho di presta declaração ho investigador Ministério Público Nian. Tu observação Gemeni, ne presta deklarasang durante hat hatilaran, husi tuku sia to tuku ida meu dia timor -Oeste. Ha fuin pressa de Salvador Saihusi odamatan Kotuk Edificio Procurador General Republicanian hodi laoses Husi jornalista sira de Behang Kuaje oras barak dilaran atu konfirma razaun governante ne'e mai presta parte Público, la belle e a fase de declarasao hosi Ministériu En enkuantu parte Ministériu Públiku la bele fo uluk esplikasaun tamatui tuir regra prosesuál iha fase investigasaun bandu la bele fo sai uluk Santos Jaime dos Santos GMN